Estos gatos existen desde hace miles de años, y uno de ellos convivía con faraones. Quédate hasta el final. En el puesto número 3 está el Mengó. Aunque hoy parece moderno, ya aparecía en registros del siglo XIX y se adaptó naturalmente sin intervención humana. Número 2. El siamés. Originario de Tailandia, era considerado sagrado y solo podía vivir en palacios reales. Robar uno se castigaba con la muerte. Y en el número 1, el gato egipcio. Hace más de 4000 años era venerado como un dios. Dañar a uno era un crimen grave en el antiguo Egipto. ¿Cuál te sorprendió más? Escribe, gato, si quieres una parte 2.